Molweni. I just want to share a small piece of thoughts accompanied by emotions. So it is very easy ukuthi uzibone so drained, uphelelwe ngamandla, nethemba seliyashica selibancane. Ude sometimes ube ngathi uyadikwa ngoku, engathi umuntu lo nengcwangu. Ngoba kaloku nawe uyafuna ukuthi ukwazi uthatha inxaxheba, kodwa ube imeko ingakuvumeli. Thina ke singabanye, we forget ukuthi we cannot give what you don't have. Awukwazi unikeza ngento ungenayo. So lo situation leyo it invites depression. Ngoba uziblame, uzibuze, kanti eyona question bekumele uba uyazibuza yona ukuthi eyakho indlela ibhekaphi. Ngoba without knowing your fate, uzomane unkqonkqozo uvula ungena kule minyango uyibonayo evuliweyo, ibe phofu ingavulelwanga wena, and you'll be used and you won't get anything. Phinde ube back to square one. Ngoba wena uyazi yakho ifate. Ngoba singahlala endaweni eyi-one, singafunda endaweni eyi-one, singaba ngumzi oyi-one, kodwa indlela yethu ayikho yi-one. And yes, it's okay to dream, mara ayona nyani ukuthi singekho ready for ukuthi siyamkele ukuthi singaphupha, singazenza inzame, kodwa singakwazi ukufikelela kule ndawo sifuna ukufikelela kuso. Ngoba ifate, God's plan, ayiyo le thina sinayo iplan, ayihambisani nalezi inzame thina sizenzayo kwenzele sibe kule ndawo sifuna uba kuyo. Mandiyiphinde, kubalulekile ukuthi uyazi ifate yakho, ngoba if awuyazi uzohamba ungena kule minyango uyibona ivuliwe, ibe ingavulelwanga wena, and you'll be used and you'll go back to square one. Kuba wena uyazi ifate yakho, uzovute ubone uba iinzame zakho aziphumeleli, kanti eyona nto ungayaziyo yiplani ke kaThixo. Ngoba ke singaba ngumzi omnye, sifunde endaweni eyi-one, sihlale endaweni eyi-one, kodwa amaphupho ethu ayizuphelela endaweni eyi-one. Nakuthi iinzame zethu neenzame zethu zophuhlisa impilo yethu ayithethi ukuthi uzawufika kule ndawo sifuna ufika kuyo. Ngoba uThixo naye unezakhe ii-plans, and there are other forces that are already trying to prevent you from achieving your own dreams, already attacking you. Ezi kudala zakuhlasela ungekazalwa, usesibelekweni. Basacrifice enzele wena ungaphumeleli. Abanye kudala bakubona baqonda baza kuvala. So wena uzothi uphusha for le yakho impilo, but kube kungahlangani, and uzohamba umanqonqoze kule minyango. Ewe, eminye uzawufika ivuliwe, abanye uzawuvulelwa, uzawungena, but ayitsho ukuthi uzoncedakala. Eminye uzothi ngoku ucifana uzoncedakala, bengathi uyanceda, kanti qha uzawubuyela back to square one. Kungoba wena uyazi ifate yakho.
So eyona plan okanye eyona nto bendizama uyazi yi-fate yakho, ngoba xa ungayazi i-fate yakho uzawulahleka. Uzondini uzomane uzama le, uzame le, umane uzama le, umane uzama le, umane uzama le, umane uzama le. Kuba phofu futhi ufuna uadaptha kwi-economy, kanti cha, le nto inge-fate, ayinge-economy. I-economy iyakwazi unyuka, inge-fate le nto. It's not about what you want. Ewe thina ke sifuna ulandela le nto sifunayo, sikhohlwe ukuthi uThixo, uNkulunkulu, the God that you serve, the God that brought you to life, zezakhe ii-plans ezithethayo ezigqibayo. So if anything nje ndikushiya nayo, go and find out ukuthi fate yakho ithini. Eziba nam ke ndikuloo journey of trying to find my fate. And ifate yakho ke awuzuyiva ngoxelelwa ngomnye umntu, ifate yakho yaziwa nguThixo wakho. And yes, if you're trying to connect with your God, zikhona izinto ezithile afuneka refrain from ekuzenzeni, uziyeke, take a break if you have to. Fast, praying, cleansing nje. And probably stop going to certain places, hlukana ne-friends ezithile or certain people nje. Umoya wakho ufuna uhlale umkhusele umoya wakho, your spirit umkhusele, kwenzele imini ithile when God decide akubonise yakho destiny, there uyilandele, ujonge uba uzosucceeda na. Yeah, bye bye. I hope nifundile ke ngaloo nto. Yeah.